Msĕ si ala čar taih êngao anŭn. Anai hĭn anai, sa hrơi anai, jing hmâo tơlơi mơyun. Kâo čang yăl dleh, mơđung asăp, hlăm tơlơi blŭ Ơi Đêga drei. Snei hlâo hĭn kâo čang yăl dleh kơ ala čar Việt Nam. Việt Nam Cộng sản Yuăn klin. Ñu tơlơi jhat, tơlơi mdjŏ, tơlơi amâo hmâo jăk ôh hlăm diñu anŭn. Ơ phung amiêt khua wa mduôn, ơ phung amuôn adai ơkei mniê, drei ƀuh yơh hdră anŭn. Sa tơlơi ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ hrơi, nanao, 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 janh janh ñu ngă kơ anak ƀuôn sang Ơi Đêga drei ti ala dap ngư. Laih anŭn hlŏng tar ƀar ala Việt Nam drei msĕ mơh. Msĕ si hlâo hĭn kâo čang yăl dleh kơ phung djuai ana Hmông, msĕ si drei lač krĭng Dưr ti krĭng miền Bắc anŭn. Ih ƀuh lăn ala Hmông, msĕ si Cao Bằng, Lạng Sơn, Sơn La, laih anŭn lu đa Điện Biên Phủ, hlŏng truh kơ lăn Lào, phung găp djuai Hmông. Diñu ngă jhat, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, amâo djŏ ênuk laih diñu hmâo kơnuk kơna anai ôh. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô dih, diñu mplư kơ djuai ana Hmông gơ̆. Ih ƀuh, drei ƀuh kơ djuai ana Hmông. Ñu ktư̆ juă hlŏng truh kơ thŭn 1989, tức là 1990 anŭn, digơ̆ thâo đaŏ kơ tơlơi mrâo mrang jăk. Hmâo đaŏ, gơ̆ đaŏ kơ tơlơi mrâo mrang jăk. Tui duah, čang kơ hmâo tơlơi ngiê, tơlơi đaŏ, laih anŭn lăn ala digơ̆, ti Hmông dih, ti krĭng Dưr dih, miền Bắc dih, ih ƀuh, ih ƀuh. Sa tơlơi hdră, digơ̆ dơ̆ng mơ̆ng Dưr dih, kơyua dah kơnuk kơna Cộng sản Yuăn klin anai ktư̆ juă. Anŭn digơ̆ đuaĭ hrơi kơ ala dap ngư drei, tar ƀar ala Việt Nam. Ih ƀuh, drei ƀuh anŭn. Diñu dôk tar ƀar ala dap ngư drei mơtam djuai Hmông. Hlăm Kon Tum hmâo mơh, hlăm Pleiku hmâo mơh, hlăm Buôn Ma Thuột hmâo mơh, hlăm Dak Lak, kwar Dak Lak laih anŭn, hlăm Lâm Đồng, hlăm Bình Phước, hlăm Dak Nông, djăp yơh. Msĕ si lu mơh diñu dôk. Ih ƀeh hŏng ih ƀâo čô kơ ala dap ngư Đêga drei, găp djuai Hmông drei ƀuh. Yua dah kơbiă hrơi mơ̆ng tơlơi jhat Cộng sản Yuăn klin ktư̆ juă, amâo hmâo mdê ôh hŏng djuai ana drei, msĕ mơtam yơh. Anai hĭn anai, drei ƀuh ră anai hĭn anai, phung Hmông. Hlăm čar Lao digơ̆ đuaĭ. Hlăm čar Kur anai. Hlăm čar Thái Lan anai. Djăp čar diñu đuaĭ. Jing kơyua dah digơ̆ dôk ƀuôn sang. Mơăt msĕ hŏng anak Đêga drei mơh. Mă krư̆ kđăl, mă biêng čăm. Snăn drei ƀuh amâo brei đaŏ kơ tơlơi mrâo mrang jăk ôh. Ih ƀuh yơh. Djuai ana Cộng sản Yuăn klin anai ktư̆ juă Yuăn Việt Nam anai. Msĕ si drei čang lač Yuăn Êhô. Yang Êhô anai. Drei ƀuh laih anŭn. Hdră kơbiă hrơi. Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu amâo hmâo jăk yơh Đảng Cộng sản Hà Nội anai. Msĕ si drei čang lač anŭn. Msĕ si phung yang jhat yơh diñu. Diñu amâo thâo tơlơi phiăn, diñu amâo hmâo đaŏ pô anai, amâo hmâo đaŏ dih, diñu amâo čang djăp ala tơlơi đaŏ diñu amâo hmâo brei. Đaŏ Công giáo mơh, đaŏ Tin Lành mơh, đaŏ Phật mơh, ñu amâo čang ôh. Ƀiădah tơlơi đaŏ, drei ƀuh tơlơi đaŏ ñu brei lĕ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ anŭn jing wĕ tơlơi đaŏ Cộng sản diñu, ƀiădah sĭt yơh, ñu ƀĕ anŭn wĕ, anŭn đaŏ Phật, amâodah anŭn đaŏ Công giáo, amâodah anŭn đaŏ Tin Lành. Msĕ si kơ ala dap ngư drei, anai hĭn anai drei lač Tin Lành Việt Nam, Việt Nam. Ăt hlăm phung đaŏ anŭn ăt dleh mơ̆ ñu ngă anai hĭn anai. Ƀiădah hlăm tổng hội diñu mơh dôk. Kơyua dah anak Đêga drei wĕ drei čang hmâo hội thánh Tin Lành Đêga. Tơlơi mrâo mrang jăk kơ êpul anak Đêga drei. Ti ala dap ngư drei tui duah. Hmông msĕ mơh, djuai ana Hmông digơ̆ dôk hlăm ala dap ngư drei mơai mơtiên hĭn drei ƀuh hĭn sa tơlơi ênguôt sa drei ƀuh. Krĭng Dhŭng diñu hrê hĭn diñu dôk kơ Lâm Đồng. Mbĭt hăng găp djuai, phung djuai ana drei mơ̆, ala dăp ngư phung djuai Kơho anŭn, Stiêng anŭn, diñu dŏ mbĭt. Jing dih kơ đuaĭ truh anŭn. Mơ̆ hmâo hră mơar ôh, dih kơ đuaĭ mơ̆ng dưr dih. Hră mơar jih diñu mă, jih diñu thu, jih diñu anŭn mơ̆. Dih kơ dŏ hĭn sĕ mơnuih dŏ mơ̆ thâo bĭt. Mơ̆ thâo bĭt phŭn, mơ̆ thâo bĭt gha ôh, dih kơ đuaĭ, ih ƀuh yơh, sa hră dih kơ đuaĭ anŭn drei ƀuh yơh anŭn. Ơ phung ayŏng amai adơi kơ mơniê ană ƀôn sang Đêga ơi. Snăn. Phung Yuăn klin anai ñu janh janh. Mơ̆ djŏ jăn djuai ana Hmông ôh, mơ̆ djŏ jăn djuai ana Đêga ôh. Hơdăng Yuăn diñu kăn čang lăm mơ̆n hĭn anai. Si ngă Yuăn diñu mơ̆ čang ôh. Kơ yua dah kơnuk kơna Cộng sản Yuăn klin Hà Nội anai ñu kơtư̆ juă. Ñu mơ̆ čang ôh. Drei thâo ƀuh tơlơi kơnhâo, drei thâo ƀuh tơlơi jăk, drei tui duah tơlơi mơtăm đơr ñu mơ̆ čang ôh yơh. Diñu čang sĕ si drei lač, diñu kơtư̆ juă mơđaŏ mơgô, diñu čang sa ană khua, sa ană nanao. Ih ƀuh diñu sa đảng diñu. Ƀơi rơdêh lu rơdêh đảng phái Dân chủ Tư bản, rơmâo jih Cộng hòa, rơmâo ƀiă, rơmâo mơtăm đơr ai djuai ana arăng. Ala čar hơgŭm quốc tế arăng mơtăm đơr arăng mơ̆ mơsĕ hăng ala čar Việt Nam anai ôh, Việt Nam Yuăn klin anai ôh, ih ƀuh drei ƀuh sa tơlơi ênguôt kơ ană ƀôn sang, jih jang tar ƀar ala dăp ngư drei, laih anŭn wĭt phung djuai Hmông mơsĕ mơ̆, ăt mơsĕ hơai, ñu kơtư̆ juă janh janh hĭn anai. Lu mơta hră mơar kăn hmâo lăm mơ̆ dih kơ hră mơar chính thức lăm drei lač hră asei mlei kơ pô anŭn. Hră kak anai. Hră gŏ asei anai. Ană dih kơ nao sang hră mơar anŭn. Kăn hmâo hră giấy khai sinh lĕ mơ̆. Ih ƀuh, ih ƀuh. Ơ ană ƀôn sang Đêga ơi. Sa tơlơi ênguôt drei ƀuh. Kơnuk kơna Yuăn klin Cộng sản anai. Tơdah drei mơ̆ lŏ mơdih ƀiă rao, drei mơ̆ lŏ hưn, drei mơ̆ lŏ ngă ôh, drei mơ̆ čang ôh. Mơ̆ čang ƀing đaŏ tơlơi soh ñu. Hlơi lŏ mơdah kơ djuai ana Đêga drei. Drei yơh phung hđeh mrâo. Laih anŭn drei ƀuh phung amiêt wa khua mduôn drei. Hơnơ̆ng dih kơ dưi ngă, hơnơ̆ng dih kơ dưi ƀuh laih. Drei čang kơ ană aneh, ană prŏng, ană amiêt wa, amuôn adai, kơ mơniê găp djuai ala dăp ngư drei. Drei čang thâo tơlơi tuai, drei hriăm tơlơi tuai mơ̆, tơlơi čar taih ngao mơ̆, anŭn krei ñu hmâo. Mơsĕ ană Đêga drei hĭn anai. Dŏ lăm čar Kur, dŏ lăm čar Thái Lan, đa dŏ truh kơ čar taih ngao Amêrik, laih anŭn truh kơ čar lu tar ƀar. Ană Đêga drei, snăn drei ƀuh. Kơ hlăm kơbiă hrơi anŭn. Kơbiă hrơi mơ̆ng Cộng sản. Cộng sản Yuăn klin Hà Nội mơtam yơh anŭn. Ñu ngă jhat, ñu čang drei ƀuh tơlơi thâo ôh. Dơ̆ng mơ̆ phŭn dô dih kâo krah lač nanao rup, dơ̆ng mơ̆ Prăng hrơi, dơ̆ng mơ̆ Mi hrơi. Arăng hrơi ba tơlơi jăk, tơlơi kơnhâo, tơlơi thâo ƀuh. Kơ yua dah Đêga drei phŭn dô dih wĕ. Lăn ala dăp ngư drei prŏng, ƀơi rư, kơyâo mơtâo jăk siam, lăn ia, dlê ia drei, doh siam. Drei mơ̆ hmâo čŏk mrŏ sĕ diñu ôh hĭn. Sĕ si kơ ala dăp ngư drei ƀuh hĭn anai. Hơnoh ia hĭn anai, ñu bư̆, ñu ngă kơdơ̆ng, ñu ngă thủy điện, ñu ngă lu mơta, ñu ngă jing kơmrơ̆ng anŭn thời tiết hĭn drei ƀuh hĭn anai. Adai bưt kơnăm dleh hmâo ia hơjan hlơr đa mơthâo bĭt piă yơh. Sĕ drei krei čang lač. Mơ̆ng ñu kơbiă hrơi anŭn, drei ƀuh, ơ ană ƀôn sang Đêga drei. Kơbiă hrơi mơ̆ng kơnuk kơna Yuăn klin Hà Nội. Drei mơ̆ čang mơ̆ yơh. Brei phung ayŏng adai găp djuai nuih pul drei. Sa ai gum guôp. Drei srăng tui duah drei čang kơ yua dah drei wĕ lăn ala drei pô, drei mơ̆ hmâo mơhiă lăn ala drei ñu ôh. Hmông wĕ, djuai ana Hmông, djuai ana arăng kăn dŏ kơ drei, hĭn anai. Hĭ dai dih, digơ̆ ăt wĭt kơ lăn ala digơ̆ kring dưr mơ̆. Diñu mơ̆ djŏ lăn ala diñu ôh. Mơ̆ djŏ lăn ala digơ̆ ôh, kơ ala dăp ngư lăn ala drei. Ih ƀuh yơh, Yuăn pơrai lăn ala Đêga drei. Čuah ñu mă hĭn anai. Boh tâo, kơyâo mơtâo jih laih. Čuah anai ñu dŏ mă anai. Ih ƀuh yơh, čuah ia krung drei anai. Msĕ si kơ kwar Dak Lak anai, Krông Na, Krông Bông, Krông Kơnô anai, Dak Nông. Ih ƀuh yơh. Drei ƀuh. Msĕ si krĭng Gia Lai, Pleiku dih, drei ƀuh. Ia Krông Jun Pa, lu ia Krông yơh, ñu mă čuah. Leh anăn krĭng Kon Tum msĕ mơh. Ñu prai jih, djăp, djăp, djăp hdră kơ ala dap ngư drei jih ñu prai ai. Ñu uañ kơ drei ôh, thậm chí lăn ala drei hĭn ñu dôk mơhiă janh janh hĭn anai. Drei ƀuh kơ Dak Nông, ñu mơhiă lăn ala, ñu dôk lă. Kiểm lâm digơ̆ pla kơñul kơ krĭng Gia Lai Kon Tum msĕ mơh, diñu mă lăng. Anak Đêga drei ñu ngă kơ anak Đêga drei mơ̆ mâo mdei ñu phưi yơh phung djuai ana Yuăn anai, phung Yuăn klin anai. Drei mâo čang ôh yơh. Tơdah drei mâo mâo hưn mthâo, drei mâo mâo mdah, drei mâo mâo yăl dliê ôh. Hlei lŏ ngă, hlei lŏ hriê, hlei lŏ drei lŏ dôk guôn.